Molweni ndiyanamkela nonke kwezi Chisebe Entertainment. Guys, episode 3 of Umnagethu finally dropped, and I must say, ngaze ngabajabulela abafazi esengibabonile so far. Not even one of the wives that have been invited to Umnakwethu has agreed to lenqoshunqosho lena yomnakwethu. Angazi ukuthi izokwenziwa kanjani i-reunion because kushubile this season, and for the very first time, guess what happened? So kule episode lena we were joined by AbaXhosa bafowethu, and people were like, what? We have been waiting and we have been wanting ukuthi uMbusamseleko ake adibanise a Xhosa wife with isancinza sakhe side chick, and we just want to see ukuthi leyo nto uMbusamseleko izomlidelaphi. And so it was uTathobezweni and uAndisiwe, usis Andisiwe. uTathobezweni ke ngwase Flagstaff yena, wakhulela Flagstaff and then moved because of umsebenzi. So uTathobi, guys, ngicela ukuthi nguTathobi ne. uTathobi wrote for Umnakwethu because ufuna uncedo, ufuna ntoni, a second sister wife for the wife. And why is this? It's because abakwazi ukufumana intoni abantwana. They have been together for 8 years and they have been trying and trying, but intoni abantwana ababafumani. So uthi yena ndadibana ke noPhumzile eBhalithu, ndaqonda ndiyayithanda le ntokazi inoba yona engasinceda, because kaloku mna ndinguTathobi, andinamama, andinasisi, andinatata, andinabhuti, and I feel that void of not having anything. I'm just working, but I feel like I'm working for nothing. Xa sendibhubha ndizoyishiyela bani ilegacy yami, understand? So that is why he wants a second wife, of which I did see ukuthi a shame, man, abantu abaningi bayazwelana naye, because I mean umuntu obhuti at the end of the day uyadinga that, like, abantwana abancinci that are going to be playing in the house after he has gotten married. By the way, uTathobi ke wabhatalela uAndisiwe ilobola, abakatshati cha, but he has decided to pay for ilobola. And of course ke uMbusamseleko, when he was walking in, it was a shock uAndisiwe into yokokubana uTamseleko, why? And guys, I want to also say I was today years old when I found out that kwaXhosa polygamy is not really allowed, but what is allowed amadikazi. So othikena ke uTathomseleko naye uye wothuka into yokubana umuntu uTathobi is a Xhosa, but he wants ukulamanisa uAndisiwe. It does not make sense, because yena wazi into yokubana kwaXhosa men are actually allowed into yokubana bahambe bayomithisa, babe namadikazi, babe nabantwana ngaphandle, and umfazi stays. But I think it's dala leso nowadays, guys, in the 21st century. Dare try and do that to your Xhosa wife and see what is going to happen. I think leyo nto leyo yayisenzeka to our mothers, but with us, like, I'm finna leave you, like, ngizokushiya shame. I am going to leave that marriage if you decide ukuthi wena ufuna ukuhamba uchachalaza apha phandle uhamba uzalisa abantu, and then think that I am going to accept you. Yeah, understand? Ngizokushiya nje khona uzokwazi ukuziphilela lempilo ke ofuna ukuyiphila. So xa ifika ke phaya ke uTathobi noMbusamseleko, of course uvele wajala shame uAndisiwe, like, kanjani, everything was so perfect in our marriage, and all of a sudden unzisela umseleko. Probably that is what was going through her mind. So bahlala phansi ke wathi uyaqala uTathobi wahluleka nje, and people are really happy ukuthi you are the Xhosa woman we have been looking for. Awumniki chance, you understand? As a result ke wade wangenelela ke uTathomseleko, ukumbona uTathomseleko xa izenza ivictim ingathi bona bazi victim, and the wife should just understand. So immediately after Andisiwe ethe mamela apha ke Tathobi, I'm not going to accept another wife. If wena ufuna iwife, then it means mna nawe siyadivorce, ndithatha impahla zami ndiyapakisha ndiyagoduka, like ekhaya ndilahlwa. Ngiya understand. Hayi uMbusamseleko nge victim blame.
wathi no but phela sizocela lana angithi uyamazi ukuthi uTatobi akanabani. Uyambona nje uMusamsele uzenze lezi zinto lezi akanabani uTatobi ke akanabhuti akanasisa akanabani. So that is why ke uTatobi ezocela ukuthi you need to accept lo umuntu azokolama. And the only thing the first wife could think Andisiwe was that uzondihlaza uzokwenza inhlekisa ngami because of a situation. How can you do that? And that is what she kept on saying, ba wena uzondihlaza uzokwenza inhlekisa, like athi kuTatobi ayithambisa inhliziyo yakho. And the shots that she was firing, she was really calm, but into ebeziphuma emlomeni kuSis Andis is like, yo ayike san athi uTatobi thambisa inhliziyo yakho, athi akho Vaseline and ayikho Vaseline ndiyibona ndithambise nganto inhliziyo yami. Yeah, understand, andizuyithambisa inhliziyo yami. uTamseleko ke aphinde amngene ngenye ipoint yokokubana, so if awufuna ukuthambisa inhliziyo yakho, does that mean ukuthi you will accept now if uTatobi uyahamba ngaphandle impregnate omnye umuntu? Like, will you accept leyo ngane leyo? And then Ansiwa, that is when she said, I will accept ingane, but one thing I'm not going to do is to accept a wife. Or is the reason as to why you guys are here because of a situation? Are you saying that mhlawumbe ucela ukukhulelisa? Like, she even had that possibility ukuthi mhlawumbe akafuni second wife, mhlawumbe ufuna ukuthi akhulelise ngaphandle. Like, are you guys plotting against me? Ilonto ke ebeyibuza ke uAndisiwe, and uMusamsele is like, no, that's not what we are saying. What we are saying is that sicela umuntu ozokulekelela ke until ke wafika ke uSisphumzile of 5 years. Yeah, understand, they have been together noTatobi for 5 years, and nje uthe uyacenga uba andizi kuzobhidliza nzokwakha, wavele wathi nje uAndisiwe so busy because mna into endizoyenza roundabout now is to do what? I will pack my clothes and I will leave. Ndizonishiya nobabini, mna ayikho into othi awuzuyibhidliza. Wathi ke uPhumzile mna ndizokwakha ntontontonton, wabe esithi une-tractor kahle wena, une-trucks nesamente uzokwakha. Like, unfortunately ke lo wam umzi ubukhona sowubhidlizile, but it's fine. Ndizonishiya nobabini so that nina nizokwazi ukwenza njani ukwakha niqhubeleke. Ke ngicela ukunixelela uba uTata uMseleko lokho ethethelela this guy and this woman ukuthi at least they respected you, you never found out about this cheating, nje yonke into bebenza kahle. Wabesithi uAndisiwe kanti la bhalitho lena benidibene ndayitsho into yebhalitho uba ibhalitho le uyihamba mihla namalanga, ikhona imiphumela esizoyibona sooner than soon. Iphi ke ngoimiphumela nansi ibhalitho nansi izothini, ithi izokwakha. Meanwhile ubhidlize umzi wami uphelile because mna ndiyopakisha ngoku. Wathi uMusamsele kuyacenga, hayi shemo Andisiwe, uthi andinokwazi bhuti, asoze because lo muntu lo athi uthanda abantwana and ufuna ukukhulisa ikhaya. Abantwana bakasister wami bayavizitha, yena uhlulwa kukolinda ixesha likaThixo esilibekelwe nguThixo uba asiphe abantwana. Ya understand? So nje andizuyi-accepta loo nto. Xa ifuna abantwana bakhona abantwana bakasister wami, we need to wait together. You understand? Hayi ke uMusamsele was like, hey, I need to leave you guys, I think I need to go so that wena noPhumzile and uTatobi nizothetha noyi-3. Ngicela ukuxelela uba wathi thwashu uAndisiwe wasukuma nefriend yakhe noMseleko, wathi ndiyaphuma ndiyahamba mna ndizoshiyeka apha, mna ndihamba nawe, ndithi nguwo bangenise apha kule room, sizobashiya apha babuilde. Meanwhile mna nawe Mseleko nechomi yami siyahamba. Then that forced ke uMseleko uba ahlale phansi with everyone. This was the first time this ever happened. You understand? Uba ahlale with everyone, and ume ngelinye uAndisiwe uthi andizuyivuma londo, akho second wife ezongena. And people are talking on the socials. I did see shame, the guys are really feeling sorry for uTatobi into yokubana akakwazi ukufumana abantwana, and ne possibility yokuba ingenzeka uba nguye ongenayo inzala, merely because even with uPhumzile abana abantwana, but they have been together for 5 years, and women are on Andisiwe's side stating that uyabona ke the woman
women abakuthiwa bazinyumba emtshatweni ufumaniseke uba umntu xa seyidivorce nale ndoda uTatobi akazuzala seyizala komnye umntu seyidibane nomnye umntu, understand. So bathi abantu no uTatobi siyavisiselana nawe Shebu and siya-understand ukuthi where you're coming from, asizukuthuka kakhulu, understand, but ingaske nawe uchekisise, understand, inoba ingxaki ingakuwe awukwazi ukuthandana nabantu ababini for such a long period of time, meanwhile boyithu abakwazi ukukunika abantwana, inoba ingxaki ikuwe. But uPhumzile ke uye waveza into yokubana no guys, since I was in nursing school I was on contraceptives wara, so we are waiting noTatobi to officiate everything and then ke soqala ukuba nabantwana guys. So ihambe kanjalo ke into kaTatobi no-Ansello noPhumzile guys kumnakwethu. What are your thoughts on this one? Please guys, let's just engage one another down on the comments, like the video, and please also subscribe if you have not yet done so, and I will surely see you guys on the next. Bye.